Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn Yêsu Khua hyu pơ djŏp plơi pla ala ƀôn, pơtô rah, nao rah pơ Yêrusalem. Hmâo pô laĭ kơ Ñu: Ơ Khua, huĭ pô đŭt glaĭ djơ̆ mơ̆? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Run mŭt bĕ ƀơi pă amăng kơniă, yua kơ Kâo laĭ kơ gih, hmâo lu pô sem kiăng kơ mŭt samơ̆ ƀu dưi ôh. Lĕ pô sang tơgŭ krư̆ hĭ amăng, hăng gih pơphun dŏ gah rơngiao pơpŏ pă amăng laĭ rah: Ơ Khua, pŏk brơi kơ gơmơi đa. Pô anŭn amra laĭ glaĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh hăng mơ̆ng pă ƀing gih. Lơm anŭn gih mơ̆ pơphun laĭ: Gơmơi mơñum ƀơ̆ng laih ƀơi anăp Ih, hăng Ih pơtô laih ƀơi lăn ƀing gơmơi. Samơ̆ pô anŭn amra laĭ kơ gih: Kâo ƀu thâo ƀing gih ôh hăng mơ̆ng ƀing gih. Đuaĭ bĕ mơ̆ng Kâo, ơ abih ƀing pô ngă sat. Ƀơi anŭn amra čŏk hia kĕ tơgơi, lơm gih amra ƀuh Abraham, Isaak hăng Yakôb, tôm abih ƀing pô ba hiăp Adai amăng dêh čar pơtao Adai. Pơ gih arăng glŏm pơ gah rơngiao, hăng arăng mơ̆ng yŭ mơ̆ng ngŏ, mơ̆ng tơnung mơ̆ng kơtư̆, amra rai ƀơ̆ng huă amăng dêh čar pơtao Adai. Anai hmâo ƀing pô tuč rơnuč jing hlao, hăng ƀing pô hlao amra jing tuč rơnuč. Adơi amai adơi ayŏng, met wa ơi yă kiăng khăp. Hrơi Khua anai, hiăp Yêsu Khua rai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn. Lơm hmâo sa čô tơña Yêsu Khua: Huĭ pô đŭt glaĭ djơ̆ mơ̆ tui anŭn, ƀôdah hmâo lu? Yêsu Khua Ñu ƀu laĭ ôh hmâo anai lu mơnuih, ƀôdah anai ƀiă mơnuih hmâo pơ̆ng ai pơklaih dưi dŏ amăng sang Ama Adai. Hrŏm tŏm ơi Abraham, Isaak, Yakôb hăng anai ƀing pô ba hiăp Adai, hăng anai ƀing pô hiam. Lu ƀôdah ƀiă ƀu djơ̆ mơ̆ng Yêsu Khua ôh. Samơ̆ tui Yêsu Khua Ñu laĭ anai: Ta dưi mŭt, ƀôdah ta ƀu dưi mŭt, yua kơ ta. Pă amăng dêh čar pơtao Adai, pŏk ƀơi brơi kơ, pŏk laih brơi kơ abih bang ƀing ta. Kiăng kơ hlơi kiăng pô anŭn mŭt. Ƀing ta, ta laĭ anai ta pô anai. Hiư̆m ta hơdip, hiư̆m ta mă bruă. Kiăng kơ ta dưi mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Hiăp Yêsu Khua laĭ hăng anai, ƀing ta anai pơthâo brơi kơ ƀing ta thâo krăn tơlơi anai. Ƀu djơ̆ ôh anai, lơm anai ta dŏ anai ƀơ̆ng huă, anai mơñum ƀơ̆ng, anai amăng khul jơnum mơyang, đa anai ta hmư̆ hiăp Yêsu Khua pơtô. Anai, dŭm tơlơi anŭn ƀu djơ̆ gum ta mŭt amăng sang Ama Adai ôh. Dŭm tơlơi anŭn pơ̆ng ai Yêsu Khua pơpŭ brơi kơ ƀing ta. Ñu đe pơtum bŭp ƀing ta amăng khul jơnum mơyang. Hơnai amăng khul jơnum mơyang, Ñu pơtô pơčuăp brơi kơ ƀing ta. Ñu yua hiăp Ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Yua tơlơi krah mơyang Ñu čem rông ta. Pơ̆ng anŭn hiam yôm mơyun mơyang laih. Pơkă ta, hiư̆m pă ta hơdip. Yêsu Khua Ñu laĭ anai, Ñu laĭ hăng ƀing ta anai, run mŭt bĕ ƀơi pă amăng kơnă. Amăng kơnă anai anai amăng hơget? Tui hiăp Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta, ta thâo krăn anai. Amăng kơnă anai, jơlan anai, ƀing ta anai ta gir hơdip tui pran Khua Yang Adai kiăng. Tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơčuah brơi kơ ƀing ta. Ta thâo krăn tơlơi anai, ƀing ta ƀing ană đaŏ. Ta jơnum nanao, jao laĭ nanao, mŭt hrŏm bruă hơtua bơni, hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, čơkă rơgra mơyang Yêsu Khua. Tŭm bưng ai lun ta čơkă lu bŏt laih. Samơ̆ rĭm hrơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta, hmâo mơ̆ ta hơdip tui pran Khua Yang Adai kiăng, tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơčuăt? Yua kơ ta thâo krăn tơlơi anai, mơnuih ƀing ta, ta ƀu kiăng, ƀu ư ôh luă gŭ kơ Khua Yang Adai. Hơdip tui pran Yêsu Khua kiăng, tui hiăp Ñu pơtô, tui tơlơi phiăn Ñu pơkă. Ƀing ta ta laĭ ta ƀing ană đaŏ. Samơ̆ ta dŏ anai hưp ham anai, lu tơlơi ƀơi lŏn tơnah anai. Ta kiăng hơdip tui pran ta. Ta kiăng anai đuaĭ tui arăng, đuaĭ tui ƀing mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Ta anai sem ĕp tŭm tơlơi pơkă lŏn tơnah anai. Lơm ta hơdip tui pran mơnuih ta, ta sem ĕp tŭm tơlơi pơkă lŏn tơnah anai. Anŭn anai lơm anŭn ta ƀu mŭt amăng dêh čar pơtao Adai ôh. Mŭt amăng dêh čar pơtao Adai, jơlan anai ta tui gru hiam Yêsu Khua, pi pran jua, luă gŭ kơ Ama Adai. Hơdip mă bruă tui pran Ama Adai kiăng. Pơkơ̆ng pơđu tŭm bruă Ama Adai jao brơi kơ Ñu. Yêsu Khua Ñu hơdip tui anŭn ƀai. Ƀing ta ta laĭ anai ta đaŏ gưt kơ Ñu, ta kiaŏ tui Ñu. Anŭn anai bruă ta hơdip, jơlan ta rơbat. Ta thâo krăn laih Yêsu Khua luă gŭ kơ Khua Yang Adai, kơ Ama Adai pi pran jua. Tơlơi hơdip Ñu, Ñu hơdip kiăng kơ mă bruă, pơkơ̆ng pơđu bruă Ama Adai jao brơi kơ Ñu đôč. Ƀing ta ta tui anŭn bĕ. Anŭn anai rĭm hrơi ta rơkâo Jua Adai brơi kơ ta thâo tŭ Jua Adai git gai, tŭ Jua Adai pơtô pơčuăt, kiăng kơ rĭm hrơi ta gir anai hla tui gru Yêsu Khua, đup huĭ luă gŭ kơ Khua Yang Adai, thâo đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua, hơdip tui pran Ñu, tui gru Ñu, hơnai hrŏm tŏm Ñu, ta ư tŭ tŭm tơlơi Khua Yang Adai kiăng, hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơčuăt, hăng ngă tui tŭm tơlơi phiăn Yêsu Khua pơkă. Ƀing ta ta pơdrăng bĕ kơ Yêsu Kristô, Khua Yang Adai ƀing ta. Yua kơ Ñu pŏk brơi kơ ta amăng dêh čar pơtao Adai laih. Ñu pơtô brơi kơ ta jơlan kiăng kơ ta lơm ta rơbat tui, ta tui mŭt amăng dêh čar pơtao Adai. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo tŭ tŭm tơlơi Yêsu Khua pơtô, hơdip tui tŭm tơlơi Ñu pơkă, kiăng kơ ta hmâo bưng ai hrŏm tŏm Ñu dŏ amăng sang Ama Adai. Rơkâo Jua Adai git gai brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta thâo hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô, tui pran Ñu kiăng, tui tơlơi phiăn Ñu pơkă. Amen.